Ho capito dai comunque qual è il piano Nem Scusa Ho una situazione un po' tosta Figlio di mula Questo l'avevo già battuto c'era anche Fara O Luke boh non mi ricordo No forse Fara Eh vabbè però la Eh Cristo Tosto Senza testa No mi sto intortando nella nebbia Comunque Nem Tornando un attimino al discorso Il discorso arriva tra un attimo No Che cazzo era Questo mo' arriva Ma Non mi vede Ok no mi vede Pessimo tempo per il low roll Togliti Ernesto Eh minchia Che cazzo sono La merda per terra Che mi devi schiacciare così Senti toglimi Il punta ruolo Mettimi Ok No aspetta Cazzo Eh lo so che li devo andare sotto ma Mi prende Cioè minchia mi schiaccia No di nuovo sta roba Sotto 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 No minchia mi fa malissimo Niente più first try Mi sa Ok Allora un attacco Eh però se non lo vedo Male Fa malissimo No sono morto E basta Dai così sul culo No Oddio Ma posso Velenarlo Vaffanculo Uno due tre Schifo Ma è quella roba di Resident Evil Togliti Ok Uno due tre Ok E questo poi arriva col pugnone Togliti Ok Schifo Ma perché poi No Quattro fiale Non ce la farò mai No No Togliti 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 Ernesto No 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 Mi sto curando troppo È finita Vaffanculo Maledetto Eh come sempre Merda Togliti Ultima fiala Polvere di mino all'osso Morto Uno due tre Merda Non lo vedo Ce la stavo facendo però Schifo Allora Uno due tre Con la frusta Però sono un po' più lento Con la frusta Ok Non mi fatto così tanto male Ok Minchia adesso muoio subito È l'impatto Ok E basta Togliti Quanto mi faccio male Con la polvere di mino all'osso Basta Ok no Questa va L'ho sentita Non lo vedo Non lo vedo Curati Ok Non male Proviamo con I guanti del carnefice Non gli arriverà mai Forse così sì Vediamo Poco Uh il veleno Non mi sono messo Togliti Ok Eh mi devo far male Ok Due tre Toglimi il cosa Dai Andiamo col punteruolo Basta Basta Con queste cazzo di cose Dai Basta Polvere di mino all'osso Dai Forse più mi avvicino Meglio è E' rotto Le palle Ok Con la frusta forse è meglio Ok Sì c'è più raggio Un po' più lento ma Ok aspetta Aspetta Nem Aspetta Ti volevo salutare Non riesco a leggerti adesso Io stacco che se non muore il cielo Va benissimo Nem Sei stato dolcissimo A restare qua Davvero Grazie mille Per essere restato E' Ci vediamo A una prossima A una prossima tua live O a una live Degli altri Forse di B Vediamo E' Davvero Grazie mille per tutto Ci sentiamo al massimo Un abbraccio E buonanotte per dopo Ciao Aspetta Volevo leggere la chat Notte bello Ok Oh Ok Che cazzo era quella roba Devo togliere Mi devo togliere Guardi al resto Basta Fottuto Schifo Ok Preso Polveri di minolosseo Grande Ancora Bella Quasi mille danni Eccolo lì Lo schifo Togliti Ok Preso Ancora Due Tre Mi fa avvelenamento Giustamente E' uno schifo Oiii Devo togliermi Ok Grande Grande Due Due Tre Bella Ti fa male Sono contento Ancora Due Tre Bella Bella Non gioia troppo Mai sottovalutare Il nemico Ancora Ancora Devo andar lì sotto Grande Corri Ok Occhio No Pensavo Di averlo tolto Il lock Schifo Ehi Che cazzo era Non ho più Ok Forse è con una Molotov Vediamo Toglimi il lock Uno Due Tre Ok Non mi hai fatto niente Togliti Basta Porca puttana Currati Ok Prima con la Molotov Non male Grande Ernesto Dai ci manca poco Due Tre Ok E anche a me Mancava poco Dai Forza Yes Second try Yes No Forse il ciao No Forse il ciao No Yes Grande No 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 Grazie a tutti